Ugezu, J Ugezu said it. But Papa Pete Edochie no listen, my people. Yul Edochie papa, e no do the needful. My people, my people, I no know how many of una remember when Ugezu, J Ugezu come outside, I even made a video when they said Ugezu tell Papa Pete Edochie so many things concerning Agadina, my baby. My people, una come here o. Una come here o. Matter don fall o. This one too strong o. Wetin be this, Agadina, my baby? Wetin be all these things? Na you be the only woman wey man don carry? Why you no dey stay one side? Why you no dey just dey calm, quiet? Is it too hard to be quiet? Wetin be all these things? My people, this one strong o. This matter wey dey talk like this. How? Ugezu, J Ugezu. Papa Pete Edochie don call am dey cry o. Yes, my people, the patriarch. Papa Pete Edochie dem say e no fit again, e hold e dey cry. Because na Ugezu, e be like im younger brother for am. E be like im first son for am. Im get so much confidence. And then again, im dey put so many things secret concerning Agadina, our baby matter for Ugezu hand, because as they come outside come talk am, Ugezu is highly spiritual. And Papa Pete Edochie, im dey like how Ugezu don dey tell am many things wey in the past they said Papa Pete was listening before and he was doing accordingly. Not until recent, just recent, they said Papa Pete no dey too do as Ugezu dey tell am. Now im don dey cry. Now im don dey cry. My people, this one wey dem talk am, I dey in shock. I dey in shock. I say, wetin be this? This year, make we pray, make e end, make nothing no happen, because they say Agadina, our baby, strike so hard. She strike. Una leave the shenanigans wey I dey see for social media. Una fashi the shenanigans wey I dey see for social media. The truth is always inside house, gone, gone. But the good thing be say, na dem ma dey use their hand dey bring am outside o. We no dey go their house go collect am. Na we dey carry am put am for una doorstep, make una know wetin dey happen. The place wey Yul Edochie bin tell Queen May say make she just give Judy Austin a chance. Giving Judy Austin a chance for where? Giving Agadina, our baby, a chance for where? Make una hear, my people, make una see wetin wey don fall. Make e no be as if we just dey talk am, make una see wetin don fall. But before then, I beg of una, allow me make I greet all of una according to una place, una time, una location. When dey watch our contents, our videos. Na Jesse Queen be this. Thank you so much for your love, your watching, your comments, and much more. I do really appreciate. And then again, if you never do all those things, please try to subscribe for my channel, on your notification bell, tell a friend to tell a friend to watch my content, my people. And then please, not forget to pray for our beautiful royal Queen May and im pikin dem. Please include her into your daily prayers, no matter how short it is. Thank you so much. I do really appreciate. My people, yawa don gas. Tori wowo. Una hear wetin don happen? Una hear wetin don happen? Hey! According to how they put am bring o, they said, Yul Edochie, as dem talk am, for a couple of weeks now, e no dey feel well. E no dey okay. And they say the thing dey do am mostly every time wey e eat, every time wey e take meal as in food, e go start to dey feel somehow, feel very bad for im body. E go just have to lie down for some time. Na im dem say im come tell Judy Austin o. Dem say, my people, as dem put am, they said Yul Edochie call Judy Austin, Agadina, our baby, say for some time now, every time wey im go eat finish, im go feel so bad. Im go feel so bad. There's no way wey im go eat. Even though im eat slowly o, even though im eat fast o, even no how, no how, im must feel bad after eating. Dem say im come tell Agadina, our baby, say before, im dey think say na because im dey eat outside at times, im come stop to dey eat outside. But inside house sef, the thing dey do am. Say wetin that thing fit be, if Judy Austin get idea. Say Judy Austin tell am say, "I no get no idea o. I no get no idea. If you dey feel anyhow, just lie down. Make I bring water for you, you drink." All those things, na so dem say Judy Austin dey tell Yul Edochie. But dem don try and try and the thing no dey work. Dem don try and try and dem say, my people o. Na im Yul Edochie, as dem put am, im dress up 3 days ago, early morning. As Agadina, my baby, saw him well dressed, im come stand up, come shake. Unto say she come dey somehow surprised, say, "Ah, where you dey go? Well dressed like this." Na im dem say Yul tell am say, "I don contact private doctor. I dey go see am for im hospital side. Make him check my body, and na the time be this wey him give me appointment. Make him check me wetin dey do me, because this thing no be normal thing. Make I no dey here o, come kpai." Dem say him just talk am like play, like play, like joke. "I wan see December. I wan eat Christmas rice." Dem say na the thing wey Yul open mouth talk. My people, una hear. As Yul Edochie come go, Agadina baby come dey call am for phone throughout that day. Na so dem talk. When he come back, he come dey ask am say, "Why you call me? I dey for the doctor. I dey even explain am something. You no allow me make I explain am because of your calls. I had to leave three, four, five times. Dey respond to your calls, and they were not important. Why you just dey call me, bombard me with calls when you know say I get appointment for my health?" Hey, na im dem say Judy Austin tell am say, "Okay, fine. I call you because I needed your attention. Pikin dem dey here dey cry. I come dey feel somehow. You left very early. You know say the housemaid wey we get before, she don go. After wey she come dey hold me, say she wan do me this. Thank God, thank God we were able to make her go. So na only me dey for house. So I come feel somehow, say, why must you leave me this early? And then again, I come dey fear say this early wey you go, make you no meet all these bad boys for road." Then dem say Judy Austin come ask Yul. According to information, they said while they were talking, Judy Austin come chip in the doctor part. Na im dem say Yul come tell am, ho ha, say, "Doctor never give me result, but e be like say I get problem for digestion. So I must eat some things and not eat other things." My people, my people, they said in the evening, the thing come dey do Yul Edochie strong, strong, strong. He come say, "Ha, doctor no prescribe me any strong drug until when he see the result well. So wetin I go do?" Na im dem say Judy Austin come tell am say make him stop all those things. My people, make una hear. Make him stop all this doctor, doctor, doctor. Say e don dey tey wey Yul dey talk about doctor. Say him go carry am go somewhere where dem go take care of am. Him go carry am somewhere where dem go look him body well well. Dem go do wetin wey dey happen. Dem go see am. Dem go. Na im dem say Yul tell am say he no wan dey go those places. Say he don know. Say she dey wan carry am go some. He said no. Na man of God. Una hear? Agadina, my baby, dey tell Yul say na man of God. He said no. Wetin you take me for? Na man of God. Him dey see well well. Him go tell you many things. Dem say Yul come say, "Ah, if na man of God, I dey happy. Carry me go. After all, my family don dey tell me since say I need deliverance. I need deliverance. Carry me go, so that dem go deliver me as well. Anything wey dey disturb me, disturb my business, we go see into it." My people, dem say Yul was happy. Yul don come happy say Judy Austin dey very caring to the extent of taking her to that famous side where him family want make him go. Hey God. My people, my people, dem say morning never break, person knock for their door. Neighbors dem come dey surprise say, ah, because that place dem say dey somehow quiet. Na which person be this? Dem say when dem come peep, person wear white, white, white around that kind 4 a.m., 4:30 a.m. So some neighbors come dey surprise say, ah, this kind of cloth, the person put something for him face. Dem no know say na the babalawo wey Judy Austin don call, and then again him tell Yul say na man of God. My people, una hear. According to information, they said Agadina white baby come wake Yul Edochie up, say the person don come. Yul wake up, it was late, as in early morning. You know when you just wake up from sleep, you no go get yourself, you go dey somehow, and then again dem wake you off time, off hour. Dem say na that time wey Judy Austin come plan with the babalawo. Instead of Agadina white baby to look for a man of God, na juju man wey she carry go. Una imagine. Dem say when dem come dey do something, wetin wey the juju man dey tell Yul Edochie say, the thing wey you eat, wey you get for your stomach, you eat am somewhere. Say your family member na him give you that thing wey you eat. My people, una dey hear? Dem say the juju man tell Yul say, you get one of your brother wey na Lynx Edochie, abi? Yul say yes. Him say yes, na him give you that thing make you eat. Dem say Yul say, how my brother go give me this thing make I eat? E don tey wey me and him no dey talk. I never go in house. He say no. Na from spiritual wey he send am for you, give you, you eat am. My people, my people, una dey see how agadi na our baby dey cause commotion between family. And the thing wey Ugezu J Ugezu bin tell Papa Pete Edochie say, una comot this woman for una family. She go cause so many things. They no hear. They no hear. Ugezu J Ugezu talk am say, comot am as fast as possible. She no get good mind. She wan scatter una family. She wan make una dey divided. So Judy Austin carry Babalawo. Babalawo brainwashed Yul Edochie, telling Yul Edochie say na Lynx Edochie, and Judy Austin know very well say Yul and Lynx, they no dey in good terms. So she want make the thing never for one day dey well again, because she like make nobody, make Yul even no dey with him friends, nor him family, because she knows that if Yul dey go close to his family, they will be telling him things to do, and she wan tear the family apart. Then say the babalawo come dey tell Yul Edochie things, Yul come dey believe say na true, na true. Say the time wey they bin go down village, Lynx bin come late. So if you believe am, my people, una see wetin dey happen. They say no be small thing. Una listen, una listen. The thing, e just do me somehow. Agadi na why baby dey use Yul Edochie. Anybody wey she no like, she go use Yul Edochie make the person, make Yul no like the person as well. Use and do enemy with the person. Then say Yul Edochie, after Babalawo give am something, make him eat and drink. When he come chew, he come drink another one. He come remain another one for bottle. The man come go. He say go come in next 1 week. My people, una listen. Then say Yul go village. Say he wan tell him papa wetin wey happen. The time wey the thing happen, oh, my people, because na now wey the matter dey come outside. As Yul go village, Ugezu J Ugezu and him papa bin dey village, then they talk. Because they say they like visit Papa Pete Edochie well well, that Ugezu. One time, as he see Yul, he come dey talk one time. Say they don play you. Yul, they don play you. Wetin wey you come now, come do. I don see wetin wey they don do you. I told your father, wetin wey you come now. They say Yul was in shock. Then say Ugezu tell am say they don play you. See the thing wey you dey come talk, wetin you dey come do now so. My spirit dey tell me say you no carry good aura come. Na who wey you wan come drop am for? Yul was in shock. Then say Yul was in shock. Yul open mouth come dey talk. Say Judy Austin carry am somewhere. Then again he come talk say no, he no carry am somewhere. The person come house. Person come tell am say Lynx Edochie give am something to eat. So he wan come tell him papa. Then say Ugezu shout. Ugezu shout. Say I don tell una say this woman go scatter una family, una no dey hear. How your brother go give you something? We know very well say you and Lynx no dey talk now, so you people are not in communication. When you go open your eye, Yul? They say na so Ugezu come dey shout Yul for village. Dey shout, dey scream. Even Yul could not even wake up from his slumber or anything. How they carry talk am. The next thing wey dem see na Yul carry him car, boom, zoomed off. Ugezu come dey rake. E come dey shout inside their compound. Say Papa Pete Edochie must do things fast. He don talk am, he no go talk am again. Say Agadi na our baby, she dey enjoy, she dey derive pleasure when she dey see say Yul dey argue, dey wahala with him brothers. Na the thing dey give am, dey feed her spirit. She dey feel say she dey win. Una remember say this is Agadi na our baby's modus operandi. Na so she dey like do. She go use person take Yul, take do am enmity so that anything wey she go talk, Yul go believe am. My people, una dey see wetin dey happen. Na Lynx wey Yul Edochie was going to the village to go and report. Thank God say Ugezu, J Ugezu dey for village. He stop Yul one time. Say anything coming from that woman is a no. Is a no, total no. I know all of you people. I have worked with Lincoln Edochie. I have worked with you in the industry. I know how you people operate. And then again, I know your family. No be today. Lincoln Edochie no fit do you anything bad. Na Lincoln, na one of the brothers dem wey don dey like make e see you happy. But in the natural way, no be this one wey dey come here inside you. They say Ugezu scatter. My people, I go draw my curtain here, I go rest my case. The matter strong. Make una know say Judy Austin dey find to scatter the Edochie so. Her mission na different mission. They don tell Papa Pete Edochie, do fast. Thank you so much, my people. Make una like, make una share, make una subscribe, and drop your comments down in the comment section below. I will be catching you guys in a jiffy. Na Jesse Queen be this.